Laginɛ miskine to sécurité mu ne bɛ a fi bara muxu gaxu, a fi bara muxu kɔntɔfili nafira. Ibn adama minima balo fende stop na kɔntɔfili nanga luiraba ah ka i yɛtɛ xa sécurité nan kɔntɔfili xa luira. Xana mo ibuna adama yo kɔntɔfili imi kɔntɔfili fe kolo to fe nan dang fe Laginɛ. Mamadi Dumbuya mangaya xa lexi keren nara xala na fima ina xi keren nan na ba ma fanyira ekela me yara ba bɔxi bɛ yara ba ma di bɔxi die xa vie protéger fe nara gouvernement dɔgɔma nana ma gouvernement xa wali nan naki gouvernement mu fama kɔbiri xa fende i fama ɲama nan yaylande. Laginɛ population barra bolo waxati nde dangine inu dimme nan na goro ma kes ko ma bala era giri Sierra Leone si faga e ga si bay furikui i ga kidni surtout ina ba e mati à l'époque. Liberia nan nana, Sierra Leone nan nana, nan na ba mane Laginɛ o man nana waxati nan kuikito awa Laginɛ ɲama xali few gouvernement mun nana xa nɔma wo protéger de wo tanga wo yɛtɛ yayila wo xa fami matu i tema wo to mun dun kui i siga fe min den ina se don ma sosomange xa wa ina naki parce que bɔxi mura ɲɛrɛma bɔxi di xanbi bɔxi mu fanma bɔxi di xanbi bɔxi mu nɔma fande bɔxi di xun na kana fe dimme détruit ma, c'est pas possible. Sosomange xa conseil nan naki Lagina dibirin bɛ ilu dede. Mamadi Dumbuya sera yo ba fe mo makolo ino i xa Léon Levis Bangura xa mune muxi nayi ne i bɛ i xa Levis Bangura ba i xa programme ku na fala ne bɛ parce que Lagina ka ne mu mane parce que xi ne mu ma fe kobi fe fori ra i mu na ma fe nene yaylande i allusion nan na bama fori na xam falaxa nun to i xa matu a ɲɛrɛ fe di mo wa na yeti fala fe mo ma fala ma tame nteyama mo ma fala ma sese mo ma fala ma Laginɛ nan xa fere à part ça non nanan fini non dira sosomanga i naxa i bɛ yi Leon Bangura a ma xɔrin a mixi naxan faxaxi yema a se naxan wulina a xa finera a xa fala moxu bɛ. D'abord na action gbansan xa i xa mangɛ a funara senni barabara na fu safe na senni safe fi a fala moxu bɛ Leon saraxa mundun baaxi a dɛmɛ xalakixi alona a dɛmɛ befeyin alona a dɛmɛ kafiri alona a dɛmɛ baride kolontari alona ne nan birama ibuna adame fɔrɛ ina kele e fala ina a mota fala na bɛ no tara man singa fini ma xili kanamara ko finna mɛ nara a sose tam mangena ya la muso sen wa manga o. Mais attendez, toi tu penses que mo tam fari si ici donc ina matide mo mi mati fe mi fa mo mo matima La Guinée kui naxan findi mangera ha ɲɛrɛ ki kolon La Guinée kabiri nga mangera ha ma ɲɛrɛ ki kolon La Guinée kabiri nga mangera mara wotan escroc ye wo tara mo ama i bɔxi xa fan wo tara nga mangera. Mo tan gbe mara. Moi, je pense que mina yeti na aventure qui parle de n'importe quoi, i na fira. Pourquoi i mini ri? I mini setariya na ma. Keren keren miri na xaranfe cadre. Non, c'est pas possible. Abiri se débrouille. Il ou. Mais riwan ifang ina sera ba ma Amérique. Moi, je vois des Sénégalais ici. On guerre ou bien quoi? À Saroui. Léonin, la même chose. La Guinée kanam fama be a fulumbere alo mota. Parce que sika demona. E do ma bene. Donc xanami xono ini way na falama ma to ina am fala fi. Kere nanaki. To wana paga inan kui la Guinée na an sembe bo anya nya Nagan lara awa rimu lara n'engage que toi. Mais ya Thomas. D'abord, Mamadi bare erreur belebele raba a gouvernance kui. On a luna an an fala charte kui on a luna ba. Gouvernement na nunana ne nan gouverne fait man. Parce que e dangi ma dede mo a pirin kolo. To mwa na mwa fe o beler na re quel fe o ne ye na fa mangara han wonde na re ki c'est Kassory qui commande. Abara kobri ramini inu dimme tagi, c'est-à-dire abara kobri sa dimme ye. Donc le gouvernement là, ce gouvernement de transition là est dirigé par Kassory Fofana. Mamadi kali daxuinira kel fe lansana konte ñamane han won doxo de naxenki iya kolo naxe i boxira gbilen xambira kali daxuinira. D'abord, Kassory vous dit qu'il n'a pas volé. Où se trouvent les dossiers, n'est-ce pas, de pétrole? Min dossier na minde wa ma nama na nyera kidi. Parce qu'on est fou. On a question ça ma ya ba oube. Parce que vous êtes des nuls. D'abord, Yileri, Folofe Kirdinama, il a un bureau chez Kassory. Fodé Bangoura, la même chose. Parce que Kirdi dit qu'il fera tous les moyens possibles de mettre le RPG à la disposition de Kassory Fofana. Parce que c'est son habitude. Awal manakine. Fenya rina dede. Ena he mu manga soto ha RPG muta tongode manga ya muna. Petit fan échoué mané. Donc Kirdi est là pour ça. Alors que Kassory était contre Kirdi même. Parce que Kirdi voulait être premier ministre. Ça n'a pas marché. Donc, moi, intervention, ils ont reconduit encore Kassory Fofana. Malgré tout, quand Moubarak finit aujourd'hui son ennemi, il a été reconduit parce que mon non. Mais c'est un mauvais. Et c'est les deux aujourd'hui qui sont ensemble de détruire la Guinée en général et en particulier la Basse-Guinée. Mon frère, Obar Nagan Soto, a se fan kiyama baradan. Kali karamɔgɔ n'a sɔnna o m'a fɔ n sɔtɔ ma. Billahi, o karamɔgɔ fɛ yɔrɔ b'a sɔnɔ. Pour tromper les Guinéens, vous allez échouer. Et c'est échoué déjà. Mais comme Mamadi a kuya saima, ina to, ina ah, mbara mirito, mais lu alo semu na be. Billahi, khali miri na gamu la Guinée kolo. Ina tongo Lansana Conté yamanana. Komora, Kassory, Kirdi, Sarandaraba, Lansana Kouyaté, Ousmane Kaba et tant d'autres. Ina la Guinée Canari. Les plus menteurs, méchants, c'est eux. Est-ce que c'est compliqué? Est-ce qu'on a besoin de dire ça, d'expliquer ça à Mamadi? Est-ce que les Guinéens ont fous sont, c'est-à-dire, nous ne sommes pas des fous. Yana moube mourafeto. Mais Mamadi refuse et il donne la force à ces gens-là de détruire la Guinée. Mon frère, c'est seulement il a impossibilité dans. Il finit sorira, il grade surtout parce que dans les pays développés, quand le pays développé mara, un colonel, lieutenant de galon, commandant, général, attends, patron nananira, ni l'homme contribué au développement, on voit ça ici à tout moment. Mais chez nous, un général, a un mouvement nan quoi, un mouvement qui est là, c'est fini. Yo genara. Alors, autant général, faites beaucoup d'attention. Wo rade na se falama, wo ga mamade na se falama, wo parce que wo sena semeri, wo tangama récolter. Il faut faire attention, il faut respecter ce pays-là. Wo teni na emporter, c'est pour la Guinée, c'est pas pour vous. Chance na wo tamba wo tanga apporter. Mais l'armée guinéenne aujourd'hui fait betenara. Donc, Malim Touré, Kassory Fofana, Kirdi Bangoura, Fode Bangoura, Oble la Guinée fora, Oble Mbasi Côte fora. Momu PIP soma Kassory, Momu RPG soma yi. D'abord, na RPG kui. Répression na bar ne nara partout nera en Guinée. Pourquoi ma RPG là? Parce que RPG ma colonne enfant. C'est-à-dire les cinquièmes colons, à la dernière minute, viennent reprendre le RPG devant vous. Kala li RPG muna na partir. Mais yimiri nyusu tare na PIP kana. Et la Guinée turun et intérêt ma nefa et Alpha Fanguna kana RPG mire d'or. Moi je pense que parti c'est Alpha ni la gbata fanana. Mais c'est pas avec les ordures là. Mire dugi nagan nene mokimbeli beman na fori na ba mema. Ça fait 30 ans, 40 ans et ils sont dans ça. Rien. Hôpital Bansan et non avec les milliards perdus là de dollars. To ina fura la Guinée ina siga et perfusion na ba me hay faga. Ha Guinée nira ina ritofa docteur era baywa on kira hay furu. Ina furu man sagbile. Ina fa e furu ngai ka bay sebir na bay faga. Zéro. E ga wali nan naki. Na mone na mo fate. Parce que la barre me rade nan na. Amona ba me rade la. Rade nous fera direct aux États-Unis. Passeport fine tanayi. On a vu ça. Pebore tango. Ne tamula me dege afanyira, emula me traité afanyira, la Guinée cobrinara. Qu'est-ce que vous voulez? Qu'on se respecte. Anyway, c'est pas seulement vous. Arrêtez les bêtises là. Ça suffit largement. On a connerie yoy Kirdi Bangoura parce que itanana Sebalitira, il faut ma Sebalitira na Sembebo. Ça je te le dis. Vaut mieux pour vous o siga o village natal e kui o dɔgɔna o mige Mali. Ka ma ONG nan créé organisation non gouvernementale. Allez-y chez vous et créez ça, aider les pauvres familles. Vous allez le regretter. Cette fois-ci, c'est fini. Agnon, Agnon, n'essaye même pas. Kassory, quant à toi, il faut rentrer à Fourkaria. Politique. Va reprendre la mosquée là-bas et Luna. Mais bientôt, ici, regarde-moi ça. Mais fanga wasa. Mais yomu na dunia na ngamwa fin fara. Mais attends, lorenam dan. Mais mu luma nyo ku alo mi to mu luma nyo kone fanku. Mais ne na wo set mais kana fala wobe. Parce que moi mon non di na fala. Fo wonu ra yarabi, c'est et tellement ti mena c'est cela non. I naxa tin i xa mixi i dɛge mana an fɔra a xa na yɛrɛbi nana fafe ye maiki o yanga ma tana ya non mumu nɔma wade i xɔn ma sɔnɔn PIP wo dankaxine wo birin na ɲɔn ma nɔxɔ nan kui, surtout wo tan ka sɔrɔ na xa groupe free sagande. Mamadi mo bara fala be mota lagine mi yo mura ya muma mais non di na na mo bara mi ne ge to i bo i kasarma amune to yare mo yana tima i kan yire so wa ina nyoma mo ira ina mato patrimoine bati wo on a bangira sofe état a bangi, c'est normal. Mais immeuble na ge na ino lowi mabili fa fe Niger ma khibara tete so i gos mato na immeuble na ge na men ma warin ta nan dei ma kan ngili fala mago ntan fa ma fala de rita makolo ça récupéré, c'est l'argent de l'État. Un afrinde fria base mato nda kobri don fe i kana fala mogo bɛ tant que i mu transparence ra so i ka wali kui i mu geni ma, tu vas échouer. A fala laginɛ ɲama bɛ kobri na kan récupérer depuis na ka fa mangara, c'est beaucoup à go, c'est l'argent de l'État. Na kobri na hanne parce que immeuble na na ki appartement gbegbe nara ne kobri la ma eso la Guinée nyama na nyira ina ne ino ne ga rendement mato un an anoma ban un hôpital fondation Sade Ombe anaminde na frinyi gbansan i xana mato wallahi xi kira keren sege i seti lu ne muyerma xini ni i sogomana sosoma ngena xibe. Voilà, donc mbara nga kere biri maxandi naxan findi lagina ke xa sécurité la nos enfants, birin xa attention prêter a yetema lagine na kine kito ini fɛn sɔtɔ, c'est pour t'égorger. Sɛrɛxɛ b'a fɛ keke mo makolo o barato. Il y a une vidéo qui circule partout dans le monde entier, le gars tremblait a tiri a sɛrɛ ma fine suwayi adi la ilaha illa. À cause de quoi? Money kobri fe i ma sɔtɔ ma hayi faga imam faranyo miskina ya kui Léon. Ce connard là a fait intervenir un ennemi de classe. On m'a pas dit, il m'a pas dit ce qui nyaka ana i programme nan kui. Moi, je suis pas comme ça. Moi-même, j'ai été trahi par le gars là ici. Il vient raconter des histoires ici, il y a un faux problème là. Moi, je ne suis pas là pour ça. Je suis là pour la Guinée. Ce n'est pas pour une ethnie ou un groupe donné. I don't care. No. C'est décevant et c'est regrettable. Voir un jeune soussou comme ça, la Guinée se permet de faire du crime. À cause de quoi? Itangabi Louma dit, Mamadi, tu fais des sacrifices Satan comme ça là, satanique comme ça là, et que tu fais ça pour Mamadi. Si j'étais Mamadi, tant que nabe hamu ke laita nageli. Wamiri fara fefe ma wamurosima. Laissez la population guinéenne en paix. C'est ça d'ailleurs notre combat. Sécuriser la Guinée et les Guinéens. Pire, d'assez. Donc si tu veux, mais qu'est-ce que cela va te donner? Rien. Pour nous, c'est zéro. Parce qu'on fait faim, il n'en. Mais risque, ça mérite quoi, na wuli minima. Eh non, attends, ça c'est. E mixi yo mu wɔyɛnfe. N xa tension gbegbe raba de. To kasori na sera bama yi gouvernement bɛ na an ka liste ni mini grief singa siga ma fala na bɛ. Non, il faut a tala ne ma xama na ma sindengo tala fala ma ne bɛ wo so parce que inu ni nan kobri don mais ne inu fana ma tamman siga fala na ba. Non, ne t'inquiète pas, je vais arranger ça, il faut présente-toi seulement. C'est-à-dire ani gɛnama, c'est un danger, c'est-à-dire américain nana ma danger ani gɛnara parce que a kolo ima ka groupe a siga mamadi ya groupe yɛrɛ bon wa luna automatiquement na mixi bara fa ha groupe sɔnɔ parce que na tambe a tana sauver contre la force mal non. Yeah. Mixi den ma kolon xe faxama mixi den mu, c'est-à-dire naxa ma faxa e mu reve xa rayati ka sori walima na kine. Un gars très méchant, très jaloux. Il a tout eu à Bri. On ne sait pas qu'est-ce qu'il cherche, si ce n'est pas pour détruire ses frères et sœurs guinéens. Il est en train de faire ça. Mais Allah musembe lumei. Mouri danka mane net. Hay dogoira gara. I dunia tona. Ina gan lina ima luna. Mouri danka ma. Riwama mouri birin tongo isiga end. Ou bien isiga foshiraba. Ou bien isiga dede. Ou bien womi la Guinée birin faga. Womu reshima sono. Ça, c'est la limite pour vous. Vous avez eu ce que Dieu vous a prescrit, c'est fini. Maintenant là, la Guinée bere wura. Vous avez réussi à corrompre le gouvernement de Mamadi. Mais, parce que le gouvernement Yofa, vous avez fait ça à Alpha Condé, à Lansana Conté, ce groupe-là. Ils ont reçu sur Lansana et reçu Alpha Ma. Oui. Et même reçu Mamadi Fama. C'est méchant. Et moi, la Guinée a avancé tant que Tana, tant que Yengima. Il fait faire une fois milliard de dollars dans ce mais moi min kobri. Et ce ira. C'est que demona. Anyo. Nana na Mamadi Fariki. Min fa kui. Fo atulmati anga créer ndira kono yitam. Pour vous dire que ntamuna maninke contre, muna foule contre, muna sosé contre, muna forestier contre, na fenyari nan contre. Ma débat nan menne. Mumiri ma toma, manga ikhili kana. Mumiri binyama, manga iyelefu. Ma fala ma yifan, manga fala emufan. Non. Nan fenaki, rifindir journaliste nana, rifindir blogueur nana, rifindir whatever, ma na, quelle est la différence? Hanira idée biram d'apprécier. Il faut attendre d'abord que la personne pose un acte très concret avant de l'apprécier. Mais il c'est-à-dire, ah, il est bien. Ima kolon ndara. Tina imantina amufa, non, attendez. Attends. Mais ibuna adama mo fonctionne manaki. Ri fonctionne naki imu normal. Itima yire kirene. Muta na fala miriba lolo yinan fan. Wallahi la Guinée kay kolon mana yinan fan. Parce que adema bade muna. Asafullah ala mamura miskina na na mura alo biri ba ibn adama biri lagan fon ginara ala tanwai. Se muna wona ba foye na ganne ima itamar tim. Mire nan mana na. Na fama ibn adama birima. Fulo mani. Donc muna fala na gambe yinan fan. Muna preuve nan somei ifangi gbe falaba hangule na. Alo na alo ma parti rafeti be lona. Na fala la Guinée kebe na yinan noma. Afala mba mu noma di. Et puis na fala mba mu noma. Wala journaliste na gira mena mu débat nan krema. Tagi. Wallahi, muxu a masen Laginɛ ka bɛ naxan nɔma, naxan ban mu nɔma, nana won tɔɔrɔ fe, parce que wo mu mixi choisi ma naxan nɔma. Ma parti, ma président naxan findi ma, n tan ma parti mangera, n bara leader politique birin maxɔri Laginɛ, n na a prononcé lɔ naxɛ be n débat nan créé ma a bɛ journaliste naxan na Laginɛ, mu na journaliste escroc xama di. Oui, mu na wɛnle xama di nexe wɛn ma par affinité. Non, ne les Yamoussa Sidibé là et autres, ne na invité ma i xa fɔ i xa ma politique, i xa ma président du parti maxɔri naxan fan laaxi i gbera na fan xa fa bɔxi na ɲɛnama na kinɛ. Pourquoi ici aux États-Unis on organise les débats entre les politiciens? C'est ça, parce que i suguma nana ma ibnu adama i fa fe nexe ma kiti de e suguma nana ma xima araba i xa agenda nan naki ximu naraba i tammu geni ma sɔnɔ be nana na non dire. Donc won fama nana falade won boro be mu tamu fe geli batuma al saga yi to ɲɔgɔn xi na saga yi bamane mo wa ma fe nan batu fe naxa ɲɔgɔn mato a continue ɲɔgɔn na n tanbɛ i tanbɛ anu nebe sasamange xa wali nan naki. Mais alu xa lo Mamadi bar tantan, alu xa lo a yabari so kono yi fala na ba de kono ba ina xa kame tɛ xui mu sɔgɔma xɛn lɛri ina kame na ma mixe na Laginɛ kɔrɔ mixi na ite Laginɛ abiri ne tanan bɛlɛxɛ ine nan baloma, parce que mo tan a société ara namane ndon indon mana yaw tina man gbɛtɛ fando tina bɔra man gbɛtɛ fando. Mais a mu gaaxuma non di tan faladi bɛ i xa ma to xi mu faxama i xa ma to xami gbɛtɛ mu na non di falame bɛ. Après moi, c'est ça. Mais gbegbe wa ma conviction me yira luma, c'est-à-dire rarely luma rotation na bama, c'est-à-dire anu free free, anu free free khilu de na luna ina kela lamma khaya kole na gam falafi amu lamma khaya kole mu na gam falafi khima kole na gam falafi de Moïse. Moi, je pense que c'est ça. Donc muga wenyi ara ɲaxu mana mixima xemi kata fin kare tunga timura me nanan febe kasoro fofona xe moxi mu walima na ki i dimme na maxori ma dimme fanyi mu forkobe xa maxori ma les opportunistes manga fala kasoro fofona be na xa groupe biri mo ma kombi ma asafullahi mamu manga sitoma sosi xambi. No way. Et puis RPG min fini me xuɲira e mu layira few xa wo kene wo sa endu karamoxi tongo ba Laginɛ tan wo mu nana anu Mauritanie, anu Mali, anu minema wo fa wo vile wa raso vila ko wa dogo malkal mauto wo mame fe to somangena ngoyi amu kanama abada wo rôle naxan jouer Laginɛ akalo mange birin nde na a fe fan yɛrɛ ba nde na a fe yan yɛrɛ ba ka sɛgo ture ɲamane na yi kano wo muna fala maxe wo na tomane net la retarder le pays comme ça, détourner le pays comme ça. Lɔgɔ ɲɛ ex-entreprise Nafaya, détournement Nanabana, avec la directrice Jaka, dans période, époque que l'on peuvent en témoigner. Mais, et te ramasser fait han wonde na ki ne me yete soto sono agbegbe bara faga, parce que il faut le printania sabuya nafaya ina ya mana kinde na be ya mana kolo na voilà, c'est pas la peine. Cherche à connaître d'abord le passé de ce pays-là avant de parler, avant de t'appuyer sur le présent. Cherche à connaître d'abord. l'histoire de ce pays-là. Mais je vois des frères, parce que très facile pour eux de dire non, on a yagi, on a sike, on a warinti. D'abord, histoire na ibori ma même rio mukata fa na histoire kolo. Archive na muna. Kona histoire tanna. Voilà. Donc, on a maintenant dit na yabade o morbe. Manga yo fama ibori mera mo sécuriser. Ba mi fa fe, mo fa. Bezan vieux film. Aloitan ala fagara i duniya manana ma a xa vi fanyira ba a man besoin mama lɔgɔ naxa aloitan xaninge mi xa i fan i tan mange si mi xa i fan yɛxɛ mi xa i fan ba na sɛrɛxɛ kande nene xe fala xa mixi ba na karamaxo i bari ira so jahanama keren na i xa défaite nan naki karamaxo ya fala be xa sa mixi faxa i xa findi xa sɛrɛxɛ re bar perdi. A yi défaite nan to mana ki mais amuno ma farade ba amana be geni ma ana na sugu ma ana sugu ise masa su khata gbete ibnu adama mu ko yimura khaba ma alo khurse amu dalir na khama. C'est pourquoi mo wono mo religieux ma fait to ma to journalisme la Guinée yi Facebook nan na journaliste ra média ra to sande ye na information concrète fima to la Guinée dibrima. Imam ima fala ma tori tori pe ka imam ga fagayara nde tan fala la mara imam la ma ga fagayara fagayara limania wana na explique fe mu be mu na ga. Donc o fa na ga non di fala de parce que wana yami kuina na o tir mu yara na imam biri o ti wa fala mangebe afindi mamadira arrêté ou bien wo nyama contrôler parce que gouvernement ga walina o musa timare mo ya yakata amu vari sabira sogode. C'est pas comme ça. Xawomu sariye ya la faira ibori mu fama abumane. Donc Mamadi ki sembe fema ibore sanyitirama mulara rina toma et puis la na yatra. Amo bori mirinde na mawari pe Mamadi la magana serba na khimma warna ma kana fala khanarba alimayo mutawa ma ibori ga sigana ya ari masono ina to wana fala ma yina iki fule na ya ube yina iki manikena iki ube yina iki sosena ya c'est que bori na mulanga birin siga fe orienteri walinama riyo gai muna gouvernement ma riyo gai muna boroma fenya ri na na lagina to riyo gai mama ana na ba fa asika walda ga demba so. Moi je pense que nana mais ina to bire ri me bora sena muna. Et puis dans ce kruma le plus malhonnête au temps d'Alpha Mamadi Manatongo ana findi moi CNT c'est-à-dire l'assemblée provisoire. Non. D'abord, Moussa Kamara Nagambari Amara Khambira, c'est à cause de ces bêtises-là qu'on a destitué le gars. Dans ce programme, plus de 3 milliards de francs guinéens. Qu'est-ce qu'il va faire avec l'argent là? Très bien. Maintenant, on va pas faire ce temps. On a un frère, père, cousin, Abdul Karim Diabaté, habita Mayon. Khanagama ne lama nafola tanama. Mais kha ala naga sima nu yala infi man nafolo ma tanama thème de Noumari, une émission spéciale contre lui. Il a été le secrétaire, l'ex-secrétaire islamique au temps de Lansana Conté. Abdul Karim Diabaté, ana habita Mayon. Abara Khalifa bir malam. Khasa Kitabu xaran kurum dansa kuruman be. Abdul Karim Dubate kabita maɲaw ina ti kanwoliya maxɔrinti ina xa Musa tela xoyina minde ina so kabita maɲaw ina xa tasalfunu ta nabi na minde o yi video so Abdul Karim Dubate yira. Abdul Karim Dubate xemu fe fori kolon ala mo me won magali se soto hantina. Faut respecter Lansana Conté. Kere. Prestige Kobri. Amunana Lansana Conté muna an fima. Abdul Karim Dubate. Ibangi nantir mayon naki. Naka kere muna mayon na. Quel fait mayon hasa do bokera ou kobara bedon fe fain ma bedon hôpital ma kima yakolo itana lugari itana nyelarin. Quel fait kawoli ana matayire li ayon yali asugore li af wasili kubia sangaya yafraya hantane ne asa do subeti dera magorin tina ga nyelarin ina sakui yerende sonya dongoya kondeya sonkul naiki magorin ti anyelarin ina laga nu fura ha mu faga maga o tomo siga de ki kolon ini bon sera bolo i ka xaren ini mo manu ne muira ini walfa yira bolo ini mo man luma ne mura nera ina ka fende nera mbira ala ni hunna kana mama nan fera o mo bon sera nan fan. Abdul Karim Dubate i kala kimane net ina na bafe wule na bafe yara bafe kobre fenana imara bafe bori gafira imara bafe ita ta kolo dans sa kuruma wule falenara iya kolo atala wonkani i troisième mandat iya kolo adega na ba parce que on a CNT tu cherches quelque chose avec eux. Rikenen wo na longori karamo e birimala ga kitabu i xaram fe mo bon se goine xaram fe mo ga boxina ma mo bemba e nagan yayla amu yabi ma wo tanan na khalaki ma parce que on a se fe nan kui o man faga se fe nan kui o xaran me o xaran tidemu na wo bon sebe semora so somange nan kui be ntan re rele ma tenge ribenek nkurera gire na birimma quel fait ma yo namma fola fe gbensen kanama ngafara be habita ma yo kurera gi wasu habita ma yo ngafara be re kolo donc moi mu gago ma nondi fala den de bena longori ma riso manara ibara. Ça, c'est un conseil que je vais te donner. Ibara, c'est pas bon. Au bon se fait na souma. Miriyo muna la Guinée, on muna miriyo compte, mais au bon se fait na souma. Abdul Karim Dubate, ira mini foya kui pour kay kitabu igarama. Ima kula agarama nama. E bon se nan tororiki. Kabita manya mato parce que itan tene roin i bangi ti denare. Itan malbe kimuyom i bangi ti denare. Woto nei, sebiri nei, ina fa roin sangoya, je ne sais pas, il y a presque tout, mais bore tango. Ou bien, net en besoin, vieux film. Ora CNT, on s'en fout de ça. Ramu concerné la Guinée nara. Kono ala o ma mère, mo tanga mo ma mère. Kono sosodi na wen fe baik. Sosodi na wen fe ibe. Naga ma ya un kolo presque tanya yakbe. A c'est-à-dire a burama kolo itambe, ina kan fala ma ya ma kolo. Na fala burama e ma kolo. Kalma wo mu wali maiki. O bara muran ni misa. Wo ga lonni bara fini mo be yogera. Wo ga lonni bara fini mo ba balora. Wo ga lonni bara fini bonse kanera. Wono kasore birinara. Wo lu, wo xaratu, wo faxadema, wo lu miskine tɔɔrɔfe, wo lu fɛrɛ mun de i xa balo, wo lu wo lagine rabolo, wo nɔndi fala xa wo mu nɔma wo dɔ wo raxara to suman gɛlɛn koyi. Kono xima raba irama miskine ya nan koyi kurayuma itan yo Ali Jamal yo wo erreur belebele rabaxi ne be. On vous regarde, wo birin toxi xanamar bêtise na itira ba fe lagine amura bama wo tixi wo tide ne nana falaxi wo ma problème birin xirixi bas Guinée nana, parce qu'on refuse de dire la vérité aux dirigeants. Xanamara alo ka sore na flan flan nan kuina ki e bara naxan soto, ça suffit. Na di he wo nga boxi rabi año Mamadi mutuka me mago mais bara di dira sonara do ne ne kweni ba wo yamma ko nga bom mane ga aluma kek, il se retrouve même plus, c'est fini. Karamogo ya. Donc Abdou Karim Diabaté sosomange na ngwi Burama Mamadi nara mbarak nane mbarak dede nanara idena yati naki khima lu mugu dan kamane i goroma nani pon nama iyo khi Burama kolo wallahi, c'est moi contre filito mu wa ngalam la Guinée dibiri ngano vivre ensemble o tana confusion créer o ga intérêt bansama i kitabu garamma dans sa kurba bena fira pe ma ga mai fu kolo e ma ga wule kolo wana wo yara ki wo so se di kam pour so se ne nera. Attends, so se nira ça vérifie mu bon se fe manan nan se i fa mani. Donc Lansana Konte nan findi sabu ira wo tambe wo xama kene a findi sabu wo rabe wo xa wo yete soto wo mu xaran lagine kabirin be a findi sabu ira wo be wo xa lagine yaylam a xuy sowoyi a magamu sowoyi a binye sowoyi wo nanan xanbi kanaxi ala wo xanbi kana. Oui. Kassori a été le super ministre en Guinée. Tanan Lansana Konte ga programme brinkoui. Imu genima ala mutima tonyegera atani fangi. Sa o ture mi fangi de. Malgré que wali fola ga tane mais sa o ture mi finisera de. Lansana Konte ni finisera. O na madago ala wo birim madago mane krin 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 krin. Tamo comme mais c'est la vérité. Dem mo tanyira mo gami kono wallahi inu kobi ya raba ina sarakana ya raba ina bonse kobi ya raba mona fala mane so so mangena ngo dana ngo be on kuira gata mane khimu sense fay bonse mai na raba dede imu genima iye tena singe yala mai fasiga mi bete ma mo na siyo compte khono mane hot ginema parce que na to e fera ba mira allo ibuna adama muna nana mo hono khana mara mumu baskot mi kobelu pour ka wotan hot gine mi kobelu ma won lammane hawo dundu nta fara mane ba wotana ga fotara ka won biri na la wongai mi kobe gere bori timana krama mais kana mara non, c'est des opportunistes bori ga développement contre fili yomera muna to ne moral to à multiple reprises à Conakry avant de quitter. Qu'on se comprenne, qu'on se donne la main, ça veut dire quoi ça? Une fois e wule fala wobe yinara angan salle o so se fe nara nye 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 nye, fuck that. Abdul Karim Jabate Jubate donc Rimarati, il y aura une émission spéciale contre toi. Awana lowe imu tomane ika flankafu ya wana na nkui Burama ngoy. Khi non di kui ina fefera bala wa magoma. Khi mu non di kui ina kobri fena kui. Ina araba makina ala dan kamana kina ani sige khunna kana. Finalement i se retrouver ire iyomu denama wo notaire na ara mo yira buna bu kek fo fana fa kere toujours won luma bas Guinée nan kui mangayo fa siga magira na ga Lansana Conté gaburito. Pourquoi? Désormais migi na na senna wona migi yo permis a siga sa to. Pourquoi? Na fera na fala Mamadi bar siga asa Lansana Conté gaburito, mais après a fafa a man fa fala a xano Lansana Conté xa migi humilié de Lansana Conté. Décret na yetre ba son temps de récupérer tout ça là. A Lansana Conté fure binyar ba ka yele fogne a société binyar ba ka yele fogne ka sore na fala mabe. C'est une manière de tromper les sous. Non, c'est pas important. Asiago Touré sari xana Maroc neba xana Kamayen neba sigameni a singema wo kolo ita kolo siga in sanara ba Lansana Conté tangwan solomu mangayo fa lagina e ga ikata in fa Lansana Conté ga ba fa lagina birin nambe i ga walira ba eketi kit, c'est tout. Wata naga na Lansana Conté gaburire faut arrêter ça. Konori nara a tideyo muna ona botara ba araba Lansana Conté furira ka wara banden de finisabu ya iga siga iga se Lansana Conté fure gaburi masen fuyante be ala mi tamri luma mu xa fene sori ala yi ala gira kalaki i moma kina ala gi nyonaki soso mangela we non di na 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 mu wa ma ko ma sono wa luna parce que mu fa ma mu fa risari iti naga ana se fala fa debuma ina kolo adebuma ala ala gi adebuma ala gi ga mi ga kalaki adebuma i fara fir na it mala ga bir na kalaki. Regarde moi ça ana fala ko ya do de na ka fe fa lamma kharaba ki findire haute Guinée mangena na. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Va construire des hôpitaux en Haute-Guinée, faire du goudron, construire des écoles. Après, il faut moins de Guinée. Et siga Guinée forestière. Il faut basse Guinée. C'est-à-dire que Fugema, hay ira mangata ba maklo, il va mener femme. Quand on a la luna, ici ama faran faran i sore to madi. Miriga kolo ina na ba ma rima kolo musiga ma dede luma ina kui. Donc momo amrio to fe Lansana Conté ka gabori ire sono akele ngam faari rigbegbe nan faari mi fanyira amara sume ne gabori nana ne nan lagine fi folo Karim Bangura na gabori tomuto me alamma na ragoro yema de nere kay finir mange karlanke nan ifa seragera ba meni nyamai duba kitabu ikare ibe ifa tonya genan kui onana na bama kono escrow ya gaburi yuri fe na seba poche momo na on solo burama kui burama ga mo wi kel fe sonkul nama kondeya hafa do tanenera wa tension na banama waga fegbegbe finama wa singelam binya fi ma Lansana Conté furema hawo mu Lansana Conté fure binyam riyo ma binyam ayon ndama menne na domaine. Mamadi Doumbouya ina ma to hot Guinée mi gbegbe nan fa hot Guinée mi binge pour que mi siga ma menni siga menni isana ala magandi ne gaburi be ne ga sera ga ba ina ni ay tam findi mangera kala ki keren o ki yeri ki ne luna isiga ma mi fore fora mu fa kolo na geni na dena fola singe masinde ube luna. Na siga Lansana Conte Gaborito. Et puis, encore, à ton retour, dire à la famille de Conte de quitter leur truc. Ah, mais c'est grave. Mo bara mɛ a fɔ Laginɛ ke dan il va durer de transition fɔlɔ. Laginɛ ke mu lamma ngana wule fɔlɔ bɛ an fɔlɔ Laginɛ kama bɔxi biri nan nake mu lamma se kere na mu lamma sariye muna na sade ta na sembe gbo tambe ta mu Laginɛ kara lamma. Puis Laginɛ kabirin famu walde sitama ngana fam fale betu tulma tinna de ala nde fan daxine mu walima fuyante gbegbe nan na xali nana moxo yibe a duniya na re n walima ma to naxe ina isa nana ke nde to fa be bombo fo chèque fe nana tana man sana men nek mo a kobri na dede nana sene fe pour aller mettre ça ailleurs. Donc la Guinée car emploi fe xima ya kula ba makina na fa erreur na rema. La Guinée xaran sakana ita munu bari imu mara parce que iga wali mara im fata ino iga programme xirnara ntaxa ma toma itana toma soso mangena xuibe naxan famme be xi noma imu lamaxali deux ans ixa raba boxima ntana falaxi be nanan famma itambe kono ini iga groupe suivi nexe falame be, c'est toi qui peux iga lube. Ils t'ont menti. Jamais. Wallahi, je respecte mon frère. J'ai la vidéo de Suleiman Condé ici. Je l'ai aimé. J'ai aimé la vidéo. Non di nan falahi ibeneki. Wallahi. Khimuna didi gurame. Ya même logonde. Donc to no ma dande men nga créé brimbe. Ala ibori fan kono ibori tan famane. Ala ibn adame. Nere lamma ira ibori da fala ifini siyore walu khari créé. Et bientôt ma partie mfa fait a déclaré de la Guinée nyamabe. O lamma wati na ngambira. Na no ma départ fide iborima. Na no ma fonike yara tide irema ka espoir so ira ibori kui. On fa fait nanam fala de sono. Qu'elle fait haute Guinée nama. Afa moyenne Guinée ma. Afa Guinée forestière ma. Afa basse Guinée ma. Wallahi, Tusumanga a candidat à Falama Oube, Amou Bouma. Parce que ça fait maintenant bientôt des années et des années, on est dans ça. Et je vais maintenant me prononcer là-dessus devant tout le monde. Kanaranyo Moulana, ira parti, ira politicien, ira leader politique. Après, on a débat organisé avec la Guinée qui, han ou on a élection, il a mara angbe n'enfant. Et puis, man fa garantie fima. Ma mange na kan falama, khamara ba, on a mange ya fa ma salam. Msinge na minima be, parce que mu feyan ri batuma. An fanana batuma. Terminé. Ma mon mirilima parce que tu as de l'argent. I don't care. Ça ne me dit rien. Fenden den na ba rilo akunana falama. Mais mi i roma parce que tu as l'argent. Mi roma tu as le pouvoir. I don't care. Fe lam fe nanna kina kan fama siga. Mais ibn adama ya mu kelima na. Fe fema. Donc wonna nanan kui. Kana kan wara me fe tamio. Kana kan wara me fe no mana kan na ifan do ga Facebook mbe tu m'insultes ou tu fais ce que tu penses. Mais na tay tanam mato na mun concerné. Donc to wonna ma dande menne yandi ala non nabi ghafira asosotara womma yi video so Abdul Karim Jabate Yubate yira khabita manyoun ka anaga khabita manyoun kanara maintenant asoso mange Malik Kamara waskana nantana anaga na ba fa amra fa ma je suis contre khamma khori. Voilà anu kalom wana na ba mana gambara woso to kalom fonike na gambara woso to kana woso to sono wallahi na dem ridi mene kere ka fini frine ka fot na ka fefe na gandangire alfama. Wo ngaxakerenyi naxan naba wo ra, xa wo man ti na modèle man naxa naba wo ra, tant mieux. Na xiri wo tanan na refusé catégoriquement. Wo wama walide nan xɔn ma Laginɛ kui, Laginɛ dibirin walima kini. Periye. Je vous remercie.